Shemai, enw fi Owen Evans, prif arolygydd yma yn Estyn. Mis Medi, blwyddyn diwetha, wnaethon ni cyhoeddi crynodeb o'r adroddiad blynyddol. Ond dwi'n falch iawn mae wythnos Mad ni'n gallu cyhoeddi'r adroddiad blynyddol llawn. Bydd llawer mwy o manylder ynddo fe, ond hefyd yr un fath o fformat ble i bob sector mi fydd y penod i chi gallu ffindio fe'n hawdd ac i ddarllen. Yn ogystal â ffindio mas beth sy'n digwydd yn ei sector chi, dyn ni wedi rhoi crynodeb y pob themateg dyn ni wedi wneud yn ystod y flwyddyn, ond hefyd wedi edrych mewn i pynciau sydd â diddordeb gobeithio. Pethau fel gwrthhiliaeth, y cwricwlwm wrth gwrs, recrwtio o fewn addysg sydd yn bwnc clos gyda'r funud, yr iaith Gymraeg, ond hefyd hunan werthusiant a sut i wella. Yn ogystal â hyn, crynodeb fi o be dwi'n meddwl sydd wedi mynd yn dda a be sydd eisiau canolbwyntio yn ystod y flwyddyn. A fydd themath trwyddo'r dogfen yn really dod ar arfer da i'r golwg, ond hefyd canolbwyntio ar y mannau mae'r rhaid ni edrych yno. Felly gobeithio newch chi mwynhau, gobeithio fydd o defnydd, ac os na, gadewch i ni wybod. Diolch.